Terakhir, Tim, pengen nyampe ke apo, Tim, untuk warga Kota Palembang, Tim? Nah, buat warga Kota Palembang, Sumatera Selatan pada umumnya, sekarang ini kita tetap berhati-hati dari segala kejahatan. Pasang telinga, pasang mata kita. Kejahatan tu di mano wae ado. Harus hati-hati. Jadilah kita polisi untuk diri sendiri, baru kita untuk orang lain. Nah, itu, Tim, eh? Iyo. Pokoknyo tetap waspada, Tim, eh? Tetap waspada. Nah, pemirsa di rumah, jangan ke mano-mano, kito bakal ketemu lagi Berita Siru di minggu depan. Jangan siru igo, gek pecah sikil. Nice. Kak, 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 kamu kemarin nyari yang kasus maling sepeda itu, Kak, eh? Iya. Nah, Kak, aku dapet, Kak, wongnyo, Kak, yang malingnyo, Kak. Barusan tadi lewat depan aku, Kak. Di mana? Itu di sana, nah, Kak. Nah. Pe, Kak. Pe. Pe. Nah, ini lah, Kak, wongnyo. Sombong amat. Kamu maling sepeda kamu ni? Ini buktinyo. Oh, kami ni jualan pisang. Sepeda siapa? Oh, Kak, kami ni menang undian, Kak. Menang main ini, Kak, bola gelendeng. Nah. Di Sakok. Ini sepedanya, sepeda siapa? Sepeda kami menang undian, Kak. Sepeda kami menang, Kak. Nah, ini pisang naklai dari tepung segitiga sama sisi. Pisang lagi jadinya. Iya. Mana kata gerebek? Iya. Sudah kamu nih. Makanya kami jualan pakai payung sama sepeda Brompton, Kak. Ah, Berita Siru ini dak kreatif nian dari tadi main-main inilah. Coba, Kak. Mangkonyo, jangan asal tuduh, belum tentu kebenarannyo. Malingnyo idak keno. Tapi judinyo itu yang dak boleh. Jadi kamu beduo melok dulu ke kantor, biar kakak himbau dulu kamu di kantor, biar tahu. Kak, di kantor bisa jualan pisang nak? Bisa kita jualan, sama tahanan bejualan pisang, ya. Ayo, ayo. Sindikat pisang. Akhirnya, oh, sindikat pisang kena tangkap juga. Terakhir. Kau dak usah tahu susahnyo aku cak mano. Pas aku ado lokak, kau aku ajak. Salam pecah sikil. Nah, ini ado pepatah. Duduk samo rendah, berdiri samo tinggi. Rambut samo itam. Nah, mak itu jugo bandit. Idak segalo bandit itu jahat. Ado sisi baeknyo. Tapi sedikit. Taulah dewek kamu. Salam pecah sikil. Lindungi keluarga kita dari narkoba. Jangan sampai anak keluarga kita terjerumus di narkoba. Jangan galak buyan. Bandar bae yang jual sabu narkoba, dio idak make, kamu nak make sabu, buyan. Nah, buat bujang gadis Kota Palembang, wong tuo kamu idak minta banyak dari kamu. Dio idak minta harto. Jingok kamu seneng, jingok kamu sehat, jingok kamu idak buat masalah, apolagi masalah kriminal, dio pasti seneng. Cuman yo, duit idak dibawa mati. Tapi katik duit raso nak mati. Salam pecah sikil. Wong tuo kamu idak akan minta banyak dari kamu. Kamu dio, apolagi berbuat masalah kriminal. Aduh, apolagi terakhirnya tadi, eh? Asal kamu idak buat masalah. Ah, kagek dulu mau, apo dio? Aku kurang sikok tadi tu, yang pasnya itu tadi.